interesante esta cápsula que me topé. La gente no sabe que es muy importante los efectos de sonido en los videojuegos. Claro. Vean este científico loco del sonido. Play con audio. Este señor que estamos viendo en pantalla tiene todo este sistema de audio, de reflectores, de sonido, de cables, para realizar los efectos de sonido con objetos, inclusive hasta con luz. O sea, él ahí los crea. Él ahí crea los sonidos que tú escuchas. Eso está increíble. Escuchemos tantito, Lo hace con objetos, lo hace con la luz inclusive. Estos sonidos o efectos es para el nuevo videojuego Halo. Wow. Y realmente es muy interesante. Y es como, yo lo bauticé así, un científico loco del audio. Para que vean que no es tan sencillo crear los efectos espaciales que escuchan en los videojuegos. ¿Debería trabajar en el registro civil? Mira. Manitas. ¿Qué habrá hecho? Ay, no. sus manitas. Ya perdónalo, Mario. Mira sus manecitas, qué bonitas. Ay, cosas de oro. ¡Eso fue!